Paling tercantik sedunia. Luar biasa indahnya, tiada yang cacat dan tercela cantiknya. Mon sè omor 20. Lha, mon omor 20, 30 kan mon beddhâ' glowing. Omor 80 kapan alipenan bâ ko'-nako'è. Glowing. Oke, ya kan laèn antara paraban bân paraobân nè kan laèn. Ghu sampèyan ghi' ngodâ. Ghi' ngodâ. Omor saponapa sampèyan? 17, alhamdulillah. Nèka termasuk alè' nèka, alè' ghulâ. Omor 17, ih, kamu. Alè'. Oh, adâ' lakèna. Noro' ghulâ ka Bhângkalan torè. Iyâ, noro' ka Bhângkalan torè. Nah, èpalakèna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla. Para alim, para ulama, para masyayikh. Utamaèpon ajunan sè molja Kiai Haji Imam Syafi'i. Ajunan Kiai Haji Misdin, ajunan Kiai Haji Zainal, Kiai Haji Abdul Ghafur, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Abu Sono, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru. Hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, jhughân ta' kalèp Jam'iyah Shalawat Anwarul Qulub sè molaè ghellâ' ampon mimpin pamaosan shalawat di tengah-tengah kita, jhughân Aliansi Alerpo atau Anak Lingkungan Remaja Padurekso sè sa'at mangkèn abâdâ'aghi al-ihtifal bi Maulidin Nabi, jhughân tokoh masyarakat sè hadir kesempatan mangkèn, secara istimewa Bapak Hakiki selaku Bapak Camat Kalianget yang pada malam ini beliau hadir di tengah-tengah kita. Jhughân ta' kalèp juga dari Babinsa, Bapak Rahmat yang juga turut hadir. Bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempadhân mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah èkasokanè alèngghi apolong asareng dâlem kabâdâ'ân sehat. Lebbi-lebbi apolonga kaulâ ajunan sa'at samangkèn alako to'at. Samoghâ'â ta' coma apolong è Kalianget Tèmor, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan moghâ pagghun èpapolong asareng para ghuru, para kèyaè, dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam, samoghâ'â dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan sadhâjâ tekka hajhât dhunnya, tekka hajhât akhèrat. Amin. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan mandhâr ollèya syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Kalabân syafa'at ka'dinto, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka. Moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Sebelum pangajiân èterrossaghi para rabu, dân kaulâ dapat mandat dari panitia, karena ka'dinto sehubungan ada pembangunan kantor NU, dhâddhi terro majhâlâna kardus untuk èsombhângaghi dâ' ka pembangunan kantor NU ka'dinto. Kala èpajhâlân kaadâ' kardussa, mon èpajhâlân dhâggi' tako' sampèyan capo' bâdâ sè molè. Dhâddhi, bhunten lo' kodhu aberri', yâ kèng mon ta' aberri' cè' sarana. Bhunten sè kabhendherrân ngèbâ obâng kènè' nyatorè masang, sè ta' ngèbâ obâng kènè' yatorè aotang. Wah. Pah, Mas. 1000, 2000 dhâggi' èpapolong dhâddhi bânnya' kèya nèka. Panitia, panitia, terutama aliansi Alerpo nyo'on tolong kardussa torè pajhâlân, kaulâ sambi maca'a shalawat. Ngghi. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Sadhâjâ sè nyombhâng, sadhâjâ sè aparèng mandhâr èparèngè bâlessan sè lebbi bânnya'. Sadhâjâ sè nyombhâng, sadhâjâ sè aparèng mandhâr bi' Allah èpatekka hajhât dhunnya akhèrat. Jhughân sadhâjâ sè hadir èpalebbhâghi mandhâr èpadhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Khuliqal insanu dha'ifa." Manusia itu dicipta oleh Allah dalam keadaan lemah. Manossa nèka apes. Makhluk Allah nèka bânnya', para rabu. Bentuk yang paling bagus itu manusia. Mon èbhândhingngaghi bân makhluk Allah sè laèn, sè palèng ghântheng bân sè palèng raddhin nèka adâ' ghân manossa. Bhender? Makhluk Allah sè laèn nèka bâdâ sè coma ajhâlân kaadâ', kabudi lo' tao. Kata'. Apa? Kapètèng jhâlân kaèrèng. Rut-surut jhâlân kabudi tok. Bâdâ coma kaadâ', bâdâ coma kabudi, bâdâ coma kaèrèng. Manossa nèka bisa kabbhi, kaèrèng bisa, kaadâ' bisa, kabudi. Makhluk Allah nèka bâdâ sè nyellem ka aèng tok, mon ka dhârât matè. Kalemmar. Bâdâ sè bâdâ è dhârât tok, mon ka aèng matè. Manossa nèka bâdâ bisa, ka aèng bisa, ka dhârât. È dhârât bisa, ka aèng. Padâ, kor jhâ' bit-abit. Mon abit ghârrâ padâ. Mon ka aèng abit, matè ngambâng. Kalau dari sebuah struktural, Allah menyatakan, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Manossa nèka bentuk sè palèng ghântheng adâ' ghân manossa. Sampè' mon bâgiyân dhâng-ngodâna pas ngoca' ka nè'-binè', "Masya Allah, cantiknya." Kan bâdâ sanèka ghi? "Paling tercantik sedunia, luar biasa indahnya, tiada yang cacat dan tercela cantiknya." Mon sè omor 20. Lah, mon omor 20, 30 kan mon beddhâ' glowing. Omor 80 kapan alipenan bâ ko'-nako'è. Glowing. Oke, ya kan laèn antara paraban bân paraobân nè kan laèn. Bu sampèyan ghi' ngodâ. Ghi' ngodâ. Omor saponapa sampèyan? 17, alhamdulillah. Nèka termasuk alè' nèka, alè' ghulâ. Omor 17, ih, kamu. Anè. Oh, dâ' lakèna. Noro' ghulâ ka Bhângkalan torè. Iyâ, noro' ka Bhângkalan torè. Nah, èpalakè'na. Bânnya' majhâdhi' bân bhâi rèng bujang kèya compo'. Pon dhâddhi manossa nèka para rabu, kalau dari segi struktural, bentuk, nèka palèng ghântheng. Tapi pada ayat yang lain Allah juga menyatakan, "Khuliqal insanu dhaifa," manossa nèka èghâbây sanget apes, lemah. Makhluk Allah ghellâ' sè èsebbhut kata', rot-sorot, kepètèng. Nèka ta' parlo ka sè laèn. Sampèyan toman mangghi bâdâ kepètèng ngècèt-pècèt bân kepètèng laèn? Toman mangghi, sampèyan? Ta' toman. Bâdâ kepètèng cèt-pècèt bân kepètèng dimma, Lè'? È cèpon 17 kan, Lè'. Coba, memang makhluk secara penciptaan, bentuk, akal, nèka manossa. Tapi pada sisi yang lain Allah menyatakan manusia itu lemah. Sampai dinyatakan sebagai makhluk sosial. Napa maksudnya makhluk sosial? Manossa nèka tadâ' sè bisa odi' kadhibi', manossa nèka makè èberri' akal, kodhu èbhânto bi' orèng la. Makhluk Allah sè laèn bhunten. Ta' sanèka. Coba ghulâ bân ajunan. Mè' abhâsa mangkèn ghulâ bân ajunan la è lowar nèka. Ketika lambâ' bâdâ è kandhungnga rèng towa binè', nèka la jhâng-onjhâng tatangghâ. Wah, bâdâ pèlèt betteng, pèlèt kandhung, ro. Jhâ' ghi' èlem tabu' la ngonjhâng orèng. Bhender? Ghi' èlem tabu' la parlo tatangghâ. Rembi'â ghulâ bân ajunan. Madâjâ èjâgâi, malao èsosol, dokter èjâgâi, bidan èkonè'è. Ghulâ bân ajunan saamponna lahir, ajhâlân nangghing ajhâri, arangka' nangghing ajhâri, akandhâ nangghing ajhâri, alako nangghing ajhâri. Torè buktèyaghi bân makhluk Allah sè laèn. Sapè. Makè la bentuk bhâdhânna nèka ghânthengan manossa bân sapè. Makè sapè ta' andi' akal. Sapè nèka ta' parlo ka sapè laèn. Bâdâ sapè pèlèt kandhung? Bâdâ. Adâ', bâdâ. 7 bulanan sapi. Bâdâ sapè molang arè, kan, to? Adâ'. Sapè adâ' sè molang arè. Manossa rembi'â nèka ghridhu luar biasa. È kanto sapè nèka rembi'â napa-napa polè sapè laèn sè tao. Orèng sè andi' sapè tor kadhâng ta' tao jhâ' sapèna dhibi' rembi'. Manossa nèka lahir ta' onèng ponapa. Ta' onèng ponapa. Coba ghulâ bân ajunan ketika lahir, ghu onèng ponapa lambâ'? Ta' nèngalè, mala lambâ' dân ghulâ ghi' enga'. Lambâ' nèka na'-kana' kènè' nèka 40 arè ta' mella'. Ta' onèng mangkèn mè' bisa mella'. Kèng mangkèn makè mella' ta' ngatè ella', makè pas nèka pagghun ta' akeddhep. Na'-kana' kènè' ghu topa' pas sakalè, jhu. Kèng ghulâ ghetton makè lo' topa' pas sakalè na'-kana' kènè', mon kasoso mè' ngartè. Hah? Nèka pamolè kadâ' nèka. Ini. Nèka pamolèyan nèka. Pamolèyan. Bâdâ rèng acara mè' sambit. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghulâ bân sampèyan nèka akandhâ nangghing ajhâri. Bhender, bhender. Sampèyan mon dina kana' kènè' kan nangghing ajhâri, kan? Èngghi, kan? Makan, papa, mama. Sè ngajhâri embu', kèng ana'na sè tao ngoca' kadâ', tokang ngoca' papa. Cermet, huh, sè ngajhâri engko' sè tokang ngoca' papa èko. Apa kan èngghi? Na'-kana' kènè', ghulâ bân ajunan nèka lahir malarat, nangghing kambuli'i. Sapè lahir enjâ' tarat malarat. Manossa lahir ghulâ bân ajunan, arangka' nangghing ajhâri, ajhâlân nangghing ajhâri. Sapè kalowar kol 7, kol 8 berka' sapè. Enten ta' parlo ka sè laèn, Ka'. Bhender, bhender. Alako ghulâ bân sampèyan mon ta' èajhâri ta' onèng. Sèra saos manossa nèka nangghing ajhâri alako, mon ta' ajhâr ta' onèng. Ghellâ' non, aghâbây roma, aghâbây roma nèka lho, mon ta' èajhâri ta' onèng. Nangghing ajhâr, kapan aghâbây ngangghuy kenca, ngangghuy talè. Adhu, kapan masang keramik paghun bilu. Coba tèngalè, crokcok, perrè', emprit, èngghi. Mano' napa? Mano' gereja kabbhi. Kassa' aghâbây lebbun ta' ajhâr. Onèng kabbhi. Laba-laba kassa' la aghâbây jaring-jaring, kassa' la aghâbây romana. Kassa' ta' ajhâr, lo' ngangghuy okoran. Tapi itu presisi, lo. Jarak antara tiang satu, tiang lain nèka jarang padâ. Bunteran nèka padâ. Padahal ta' ajhâr. Sè laèn nèka tadâ' sè sosial. Makhluk Allah sè laèn nèka ta' parlo ka makhluk sè laèn. Manossa ghulâ bân ajunan sè parlo ka tatangghâ, ghulâ bân ajunan parlo ka rèng laèn. Sapè ta' parlo ka sapè laèn, ta' parlo. Ghulâ ta' toman mangghi sampè' mangkèn bâdâ sapè ghâtel pahèro-ghâruwaghi ka sapè sèttonga. Enjâ' bunto'ong bâdâ iyâ pagghun, yâ. Enjâ' ta' rowa. Dimma bâdâ hèwan parlo ka hèwan laèn? Kèng manossa, adâ' manossa sè ta' parlo ka rèng laèn. Pasoghi'in, paangkowèn, pakowadhin. Adâ' orèng sè ta' parlo ka orèng laèn. Napa-napa polè kalakowan sara ta' parlo ka orèng laèn. Kalakowan sè palèng dhâmmang parlo tatangghâ ghulâ bân ajunan. Napa kalakowan palèng dhâmmang? Mèsem. Mèsem nè dhâmmang, ta' lowang pajek, ta' lowang pulsa, ta' lowang setrum. Kèng mèsem makè la dhâmmang parlo ka orèng laèn. Orèng Kalianget Tèmor, pas ngoca', "Yâ enjâ' ko' mon karo mèsem ta' parlo ka orèng." Yâ ngoddhi, adâ' orèng ka tèmor, Pa'. Heh, dâ' iyâ. Jhâlân terros ka tèmor adâ' orèng. Heh, dâ' iyâ polè. Jhâ' bit-abit, 2 arè bhâi oddhiyaghi. Positif. Èpamolèya polè, mè. Èpamolèya nèka. Salangit tèngghi budina korsè. Èngghi tèko' terceduk. Enceduk ka adâ' marèn. Makhluk Allah sè laèn nèka bhunten para rabu. Manossa nèka mangkana sampè' èdhâbuwaghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Babani mu'ajjalani fid dunya." Sakabbhiyânna dhusa nèka sèksana è akhèrat. Kèng bâdâ duwâ' dhusa nèka sèksana bânnè è akhèrat malolo. È dhunnya èberri'in sèksa kaadâ', è akhèrat sèksana laèn. Sèttong, al-baghyu. Orèng sè lebur masakè' atèna tatangghâ, orèng sè lebur la-nyala ka tatangghâ. Apa-napa? Karna manossa ka'dinto ta' bisa odi' tanpa tatangghâ. Pasoghi'i, sajân soghi jân bânnya' parlona ka tatangghâ. Dan ghulâ sampè' mangkèn ta' toman mangghi bâdâ orèng polana cè' soghina ka kobhurân arangka' dhibi'. Pasoghi'i sampèyan, adâ' carètana, pas orèng matè nèka, pas èkobhurraghi è tanè'na, pagghun ngampong ka tanana orèng la. Adâ' ta' bhutona. Mangkana al-baghyu, sèttong, masakè' atèna tatangghâ, la-nyala ka orèng laèn. Nèka bi' Allah, adzâbbhâ bânnè coma è naraka, è dhunnya èberri'in adzâb sakalè. È dhunnya ampon èberri'in sèksa, persekot nyamana. Apa-napa? Karena tidak ada manusia yang tidak butuh sama manusia yang lain. Manossa nèka bhuto ka orèng laèn. Bhender? Jelas? Mangkana duwâ' dhusa nèka, è akhèrat naraka, è dhunnya èberri'in adzâb. Sèttong al-baghyu, sè nomer duwâ' uququl walidain, masakè' atèna rèng towa duwâ', masakè' tatangghâ, bân masakè' atèna rèng towa duwâ'. Ka'dinto bânnè coma è akhèrat sèksana, tapè duwâ' dhusa nèka amolè ghi' è dhunnya ampon èberri'in sèksa. Apa-napa sabâb? Karna ghulâ bân ajunan adâ' sè ta' bhuto ka duwâ' orèng, ka tatangghâ bân ka rèng towa nèka adâ' sè ta' bhuto para rabu. Sapè ta' bhuto ka tatangghâ, sapè ta' bhuto ka embu' ongkapan la kalowar. Kèng mon manossa adâ' ta' bhuto, ghulâ bân ajunan bhuto ka tatangghâ, bhuto ka rèng seppo, èkamalarat. Bhender? Èkamalarat. Jhâ' mon andi' na'-kana' kènè' makètar ka pangajiân. Ghu ta' èbân kabbhi. Mon ana' nangès, nangghing manjheng, ta' ambu sakalè, dâ' iyâ dhâggi'. Abâ' tanggi. Mangkana rèng binè' nèka, Ka', mon ka ana', molja'an embu' bân ka eppa'. Mon è roma kan imamnya laki-laki, makmumnya, molja'an rèng lakè' tèmbhâng rèng binè', èngghi mon ka tatangghâ. Kèng mon ka ana' para rabu, kèng mon ka ana' sè lebbi molja nèka bânnè bapa' tapè embu'. Su'ubatil hamli, malarat ngandung, embu' 9 bulân èkadhibi'i, bâdâ rèng ngandungè kaduwâi. Wa su'ubatil wiladah, malarat tarembi', ajjhân tè-patèyan, tarik napas, keluarkan. Tarik napas, keluarkan dari mulut. Tarik napas, kentut. Ghi' bâdâ bukka' èttong, bâdâ bukka' duwâ', bâdâ bukka' tello', bâdâ bukka' empa'. Ghulâ dântè' binè ghulâ tèghâ ta' bettah. Tanya'aghi ghi' abit bocang ghulâ, engkètat ghi' bukka' lèma', èko. Mon lahir bukka' bârâmpa? Bukka' 10. Kabâlâ bâghellâ' èbukka' dhibi', èko. Abâ' tanggi. Cè' èkabherrâ' ongghu. Empèyan mangkèn sè bâ'na kana' kènè'. Abbhu, ko' ambu sakalè empèyan bâdâ sè paè-keppaè tako' ana'na bâdâ rèya ngèdhâ. Ana' ngèdhâ tèlèng embung. Makè lesso tanangnga ètorot. È bâdâ remma. È dimma lakèna? Lakèna è dissa, dâ' iyâ. Teppa'-teppa' èko. Iyâ, mon ta' teppa' lo' ngajhi, iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Bhender, bhender. Embu' nèka nyèksa luar biasa. Nyosowè 2 taon. 2 taon nyosowè, bânnè samènggu 2 mènggu. Nyosowè. Apa? Mangkana ca'èpon orèng sè biyasa. Buh, nyosowè nèka mon lebbi ana' lakè', para' tombuwâ ghighina. Arapa, Bi'? Ngèkkè' èko. Bi' ghulâ èkoca' jhâ' lakar sanèka mon lakè' ta' sè kènè', ta' sè bâbânnè ana', kan ana' duwâ'. Bâdâ sè kènè', abu. Oh. Ana'. Hah? Aduh. Panapan sè tinggal omor? Oh. Pottra ngaghungè pottra. Ta' andi' pottra. Empèyan sè ta' andi' pottra nèka budiyân bi' Allah bhâkal èberri', engkèn ghâllu. Empèyan sè lo' andi' ana' nèka budiyân bhâkal èberri'i ghânjhârân. Sè ghânjhârân nèka orèng tadâ' bisa mètong sakèng dâri bânnya'. Empèyan sè andi' ana' nèka ollè ghânjhârân bânnya' ghârâ-ghârâ arebbhât ana'. Sè ta' andi' ana', sampèyan cokop sabbhâr. Èpakowa dhâbuna Allah, "Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab." Orèng-orèng sè sabbhâr ketika ta' èberri'in ana' nèka budiyân ghânjhârânna adâ' orèng bisa mètong sakèng dâri bânnya'. Dhâddhi empèyan budiyân palèng ontongnga orèng. Oh, èngghi tèghâl. Makè ana' kapètto' ta' napa. Ana' kasanga. Sè penting kor sabbhâr ketika ta' èberri' pottra, empèyan bhâkal salamet, budiyân bhâkal bhâjjhrâ. Amin. Amin. Enten ongghu nèka bânnè kèng pos-ngapos nèka. Yâ, empèyan sè andi' ana' dinah, jhâ' cekkel ana'. Yâ, enjâ' kènè' berta' èmè' bânnya'an sè ta' andi' ana', pè cekkel ana' torot. Padâ salamet kèya budiyân. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu, sehingga karena kita ini adalah makhluk sosial yang satu dengan yang lain butuh pertolongan, butuh èbhânto bi' orèng laèn, maka Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan contoh bagaimana kita seharusnya hidup di dalam kebersamaan. Kaulâ bân ajunan èajhâri bi' Nabi Muhammad kadhi napa carana odi' along-polong. Sampai dalam Islam ada istilah, "Al-ittihadu yujidul quwwah, wal quwwatu tudminun najah." Kalau bersatu kita akan kuat, kalau kuat kita akan sukses. Kalau ingin sukses, harus kuat dulu. Kalau sudah kuat, kita akan sukses. Kalau tidak kuat, kaulâ bân ajunan ta' kèra sukses. Bagaimana caranya untuk kuat? Kuat nèka kodhu kambuli'i, mon èkadhibi'i ta' kèra kuat, para rabu. Napa'a saos, empèyan pakowatè, kèng mon kadhibi' ta' bisa, ta' bisa. Bhender? Ta' bisa, kita itu makhluk sosial. Kodhu bâdâ sè laèn, tidak bisa hidup sendiri. Nè, tanang lèma' nè. Nèka mon ghân sèttong, mon sèttong, nèka èpanyerrang orèng, karo kèng ghâliyâ orèng. Bhender? Kèng mon lèma' èpamaju kabbhi, mayu mon ngoddhiyâ. Mènta'a masakè' apa kobhurân? Lha kan èngghi. Al-ittihadu yujidul quwwah. Nah, kita kalau sudah bersama, kalau sudah bersatu, meskipun unsurnya beda-beda, nèka kan lèma', nèka kan ta' padâ nèka. Pol-empol, tonju', tonju' tengnga, tonju' manis, tek-entek. Ini enggak sama. Tapi meskipun tidak sama, kalau kita bersatu, kita akan kuat. Dan ketika yang tidak sama ini bersatu, maka akan menciptakan satu sama lain saling melengkapi. Mangkana ketika bâdâ perbedaan, jhâ' saling abâ'-jubâ'âghi. Karena ketika berbeda bukan berarti harus saling memusuhi, tetapi perbedaan itu berfungsi untuk saling melengkapi satu dengan yang lainnya, sehingga ketika yang berbeda itu disatukan, maka akan sempurnalah sesuatu yang disatukan itu. Kembhâng nèka kala' ghântheng, kèng polana bârnana ta' padâ èpapolong, bâdâ potè, dâunna biru. Apa tuh ngarè? Ungu. Masa ungu nèka? Biru, daunna nèka. Hijau. Ca' Madhurâ, ca' Madhurâ. Daunna biru. Kembhângnga. Oh, kembhângnga biru sakalè, ya. Wis, apa tao? Padâ tao berarti kebenaran. Pon nèka nè. Nèka nè. Wa'-buwa'an nèka kala' ghântheng, kala' ka mata saè, ta' kèng polana cem-macem nèka. Bâdâ duwâ'âng. Berarti ta' nèng kala-kala rèng kanto nèng. Nèka anèng èangka'aghi, anèng èplastiki, èkakana dâ' remma mon nga' nèka nèng. Oh, nèka maksodda èbâ' ka mobil lagi. Napa? Èontallaghi, nah. Ghulâ ngèbâ'â napa molèna dhâggi'? Ghulâ soro ngèbâ aèng. Dhâggi' èpangadhâdhâk ghulâ rèkèna soro ngènom metthok molèna, soro nom-ènoman dhâ' iyâ. Sapa sè usul ngèbâ amplop? Ghulâ pangajhâna man-ka'dimman èberri' amplop, haram èbuwâng kabbhi amplop bi' ghulâ. Yâ essèna kala' jhângko' ta' jhâ' èbuwâng. Èbuwâng bân essèna deh. Al-ittihadu yujidul quwwah. Kalau kita bersatu, kita akan kuat. Ketika ada ketidaksamaan, ketika ampon ta' padâ, maka jangan saling menghina ketika tidak sama. La tahtaqir man dunaka, falikulli syai'in maziyah. Jangan pernah menghina satu dengan yang lain meskipun kita tidak sama. Karena setiap seseorang itu mempunyai keistimewaan. Setiap orèng nèka andi' kalebbiyan bâng-sèbâng. Ghârighi' nèka ta' padâ. Jangan mengharap sama. Ta' kodhu padâ. Mon pas ghârighi' nèka lèma' essèna pol-empol kabbhi ghâbây apa? Arè pol-empol, arè pol-empol kèya, pol-empol, pol-empol. Arè pa pol-empol, bâdâ ma' mon pol-empol kabbhi. Èghibâ alandhu' ngalto' landhung pandâ' ghâllu. Èghibâ ngakan nasè' ghâggâr. Akhèrra bi' Allah èpata' padâ bâdâ pol-empol. Ini namanya ibu jari. Pul-empul. Ibu jari. Tao dâ' ma' bapak jari nari? Berarti janda dia. Oh, iyâ sè ngatur, ya. Keluar polè, dia. Sala keluar abâ' jhubâ'âghi orèng. Nèka pol-empol para rabu. Makè la palèng pandâ'. Nèka jhâ' co-koco. Apa napa sebab? Nèka makè palèng pandâ' tugassa molja. Kèyaè kapan rabu sè ngater nèka ghellâ'. Ngèrèng, Kèyaè. Ngèrèng, ngèrèng. Ngèrèng. Bhender. Ketika ada Bapak Camat, ketika ada Babinsa, "Monggo, monggo, Pak, monggo." Nèka sè èpangater, padahal palèng pandâ'. Mangkana jhâ' ampo co-kocowan orèng. Orèng nèka, setiap orèng bi' Allah èberri' kalebbiyan. Pandâ', kèng makè pandâ' nèka fungsina molja. Nèka makè palèng pandâ', tokang ngaterra kèyaè. Nèka makè palèng pandâ', tokang ngaterra Pak Camat. Nèka makè palèng rènjhâng jhâ' pangaterra kèyaè. Dimma jeddhing, Cong? Ka bârâ', Kèyaè. Marèna sampèyan bèlok kiri, pas lurus, nganan. Mon ta' empo tèkè, ka bi' Kèyaè. Lè kan èngghi. Teppa'. Mon Nèka sala pandâ' ghi' kènè', nèka makè pandâ' mènta lempo nèka. Nèka, tèghâl jhâ' li-ghuli, jhâ' co-koco makè nè'-kènè' pandâ'. Arapa? Èlong mon ghâtel rèya sè nyono'. Bhender, bhender. Nèka makè ampon ngater kèyaè jhâ' mangkat ka lem èlong, ghurbâng èlong. Lah, ada manfaat dan fungsinya masing-masing. Falikulli syai'in maziyah. Setiap sesuatu nèka punya manfaat. Jelas? Dhâddhi kaulâ bân ajunan ta' bisa, para rabu, mon sè palèng pandâ', sè palèng kènè' bhâi andi' manfaat, napa-napa polè sè jhung-lanjhung, sè jân-anjân nèka tadâ'â manfaat. Kita kalau sudah bersama, al-ittihadu yujidul quwwah. Kalau bersama kita akan kuat. Kalau kuat, kita akan sukses. Makanya tercipta Alerpo. Alerpo adalah satu kesatuan yang disatupadukan sehingga menjadi organisasi. Kalau sudah bersatu menjadi Alerpo, maka akan kuat. Nèka ta' marghâna bâdâ Alerpo sampè' sampèyan alerbek kabbhi bâdâ è bâbâ rè. Kan èngghi, mon karo kasorang abâdâ'âghi pangajiân nga' nèka belum tentu, kèng mon la Alerpo, mè' pas nyamaè Alerpo. Ghânèka mungkin diilhami oleh lagu Lir-saalir, lir-saalir, alir. Ah, aku ta' alir po' kabbhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, Nabi Muhammad dulu juga bersatu. Ada keanekaragaman dalam kebersamaan. Nabi Muhammad membangun Islam, Nabi Muhammad mengajarkan Islam, Nabi Muhammad menyiarkan Islam. Nèka lo' kadhibi' para rabu. Ada sahabat Abu Bakar, beliau orang sepuh yang ahli siasah, ahli politik. Ada Sayyidina Umar, bukan ahli politik, kèng ahli carok nèka. Dhâddhi bânnè urusan arembhughân, mon arembhughân ka Sayyidina Abu Bakar, kèng mon bâdâ tokar, Sayyidina Abu Bakar neng-enneng, Sayyidina Umar sè maju. Bâdâ Sayyidina Utsman, bukan bidangnya politik, bukan bidangnya acarok, tapè soghi Sayyidina Utsman. Ada apa-apa, Sayyidina Utsman yang memberi dana. Yang nomor empat ada Sayyidina Ali karramallahu wajhah, seorang pemuda yang tangkas, cerdas, dan pemberani. Sehingga ketika bersatu, Nabi Muhammad, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, maka dalam waktu 13 tahun kalimat la ilaha illallah ditanamkan di kota Mekah, ditanamkan di kota Madinah. Yang 13 tahun itu, sampè' samangkèn kalimat la ilaha illallah dâpa' ka Kalianget Tèmor, ma' sukses jhâ' nèng 13 taon. Nabi Muhammad tidak hanya sendiri, tapi keanekaragaman dalam kebersamaan, ada persatuan, ada organisasi yang intizam, yang tersusun dengan rapi. Sehingga è akhir zaman mangkèn, kaulâ bân ajunan, mon terro suksessa, maka persatuan seperti Alerpo harus kita pertahankan. Maka mon la èkambhuli, insyaallah tadâ' bhârâng berrâ'. Bersatu kita teguh, bercerai kita kawin lagi. Ollèna nèka. Ollèna amal. Amal ollè 3.212.500 rupiah. Tepuk tangan Kalianget Tèmor. Mè' bâdâ 500 rupiah, nar. Sapa sè masang 500? Tèghâl makè 500, nèka budiyân 500 padâ ngèbâ ka sowarghâ. Nah, sapa sè amin palèng santa' sè masang jâ padâ bilâ. Para rabu, coba, ini adalah bukti kebersamaan. Nih, ini bukti kebersamaan. Mon karo kadhibi', terro ollèya 3 juta nèka nangghing sabulân mon kadhibi'. Nangghing sabulân. Mon terro ollèya 3 juta, mon kadhibi' nangghing, berhubung bersatu, berhubung along-polong, 5 mennit ollè 3 juta 200. Ghi' bhuru 5 mennit, karo. Ollè 3 juta 200, padahal nèka nèng sakalèyan. Mon sampè' du kalè, ollè 6 juta. Pajhâlân polè kardus. Sallallahu ala Muhammad. Torè ghenna' è lèma kalè dhâgghâ nèka. Mon tello' kalè lèma kalè 15 juta dhâggi' nèka. Hah? Ah, ta' pas sampèyan ghâllu èko. Kaulâ kan komando, la tokang tok-nyotok ghânèka. Apa tok-nyotok nèka penting makè ta' masang. Yang penting, "Ayo masang, masang." Kakè, Kak? Enjâ' engko' nè. Sè penting tè tokang kompor la kaulâ nè. Alhamdulillah, 3.212.500. Wiro sableng berarti ini kan. 3.212.500. Ta' napa, mon tadâ' 500, sajuta nèka lo' paraddu. Sajuta nèka paraddu mon bâdâ 500. Kor cè' 500 kabbhi, Bu. Enten nèka bânnè masang 500, nèka masang sèket 500. Dhâddhi bâdâ sèket ghi' buru, kèng 500 na bulân bâdâ è lem tas, pas èselpèttaghi, ètoro'aghi sakalè. Èngghi, ta' napa, Ka', ta' napa. Èngghi, sèket. Iyâ, kèng mon masang 500 kabbhi, na, iyâ, kèng cè' sarana. Iyâ, cè' akemmè mangkèn 2.000, yu. La, coba empèyan è Sumenep akemmè majâr 500, mon ta' rowa akemmè saparo, yâ. Saparo naro kècèng ka Kalianget rèya. Nah, ini bukti, para rabu. Ini kabukti. Al-ittihadu yujidul quwwah. Oleh karena itu, pada kesempatan kali ini, kaulâ bân ajunan saat mangkèn ka'dinto apolong. Mari kita tetap jaga persatuan dan kesatuan. Islam ka'dinto tidak hanya tugas para alim, para ulama. Islam ka'dinto bukan cuma tugas para kiai, para guru. Kaulâ bân ajunan sè andi' èlmo, mari kita bergabung di kelompok Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajunan yang ahli di bidang politik, yang ahli di bidang siasah, torè akompol bâgiyânna Sayyidina Abu Bakar, bâgiyân po-seppo, ta' osa alako, kèng aberri' pendapat. Dhâddhi, bâdâ sè ngodâ sè alako, sè seppo sè mantau. Tèghâl po-seppona ta' osa alako, kèng pamangghi pendapat bâgi ka sè ngodâ, sè ngayong, yâ. Manossa, yâ, na. Yâ, sè seppo, sè seppo. Pora la. Yâ kan sanèka mon sè seppo. Sampèyan kuat fisiknya, mari bergabung di kelompok Sayyidina Umar bin Khattab. Sè nèka, bagian keamanan, bagian banser atau bagian babinsa nèka bagian kodhu teng-satengnga nèka. Nèka wat-kowat nèka. Abâ kan ghi mon bâdâ ponapa kan nèka sè kowat. Mon ghulâ kan ta' bisa dhâddhi babinsa. Anapa? Èrocet. Jhâ' nè'-kènè', kèng makè nè'-kènè' ghârrâ kok. Bânnè bhâdhân maksoddhâ. Ih, sebel deh. Sampèyan bânnè orèng sè ahli siasa, bânnè orèng sè ahli politik, sampèyan bânnè orèng sè andi' kakowadhân fisik. Barangkali sampèyan orang yang punya harta, maka nanti bergabung di kelompok Sayyidina Utsman ibn Affan. Tèghâl ta' osa alako, tèghâl ta' osa apendapat, kèng sè alako, sampèyan tokang aberri'i ongkos. Kèng sè alako, sampèyan sè aparèng dana. Ini kelompok Sayyidina Utsman. Dan yang keempat, kalau kita pemuda, mari kita bergabung di kelompok Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Pasèra? Alerpo merupakan salah satu aliansi yang insya Allah ini adalah Sayyidina Ali di zaman modern atau Sayyidina Ali è zaman mangkèn. Ghi' ngodâ, tapè semangat. Maka ka'dinto berarti kaulâ bân ajunan ampon memposisikan diri untuk kemajuan Islam bâdâ è kalangan ngodâ. Apa-napa mè' parlo bâgiyân dâ-ngodâna nèka? Karna sè parlo èpabeccè' nèka bâgiyân sè ngodâ. Mon la sè omor 90 ro jhâ' pabeccè', duwâ'aghi bhâi. Ghi' lo' bisa, mon la seppo nèka. Coba bâgiyân po-seppo bisa mabecce'. Rèng seppo nèka kan makè la adhikkèran kan la lopot kan? Ilahi Rabbi anta maulana, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Pèrengngaghi bâgiyân po-seppona. Banlos, banlos, banlos. La pabeccè', pabeccè' adâ'. Lo' bisa. Subhanallah wa bihamdihi daiman abadan, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Alhamdulillah ya karim ala kulli hal wa ala kulli ni'mah wa ni'matil islami wal iman. Allahu akbar, lobâr, lobâr, lobâr. Arapa mè' aghellâ' kakè? Pola terro molèya ka adâ' kakè. Pora la. Pabeccè' adâ' remma molèya. Lo' bisa, kèng jhâ' co-koco. Maghi bâca'anna pot-lopot dhâddhi bhuju'. Mangkèn maghi kol-bungkol dhâddhi jhârângkong. Mangkèn, "Astagfirullah, astagfirullah." Hoso' è masjid kèng molè neng èco' sandal. Bâdâ, bâdâ. Nah, sapa nyambit hibur? Arè sampun ngèco' sandal nè. Oh, ya, porop sè ghântengan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto ngèrèng du'aaghi. Alerpo mandhâr sareng Allah parèng istiqomah. Mandhâr bisa anèndhâ ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sehingga kalau sudah bersatu dan niatnya baik, maka akan kuat. Kalau kuat akan sukses. Ponapa saos sè èkaterro, insyaallah bi Allah bhâkal èparèngè jhâlân kalowar kalabân ghâmpang para rabu. Mangkana Allah nèka cè' sennengnga manabi bâdâ pemuda tapè semangat untuk mensyiarkan kebaikan. Seperti Alerpo, ghi' ngodâ. Kan nèka ana' lingkungan remaja, nèka berarti kan ghi' dâ-ngodâ nèka. Kan ghi'? Ngodâ Alerpo nèka. Bâ mon towa bânnè Alerpo, Alerbek. Nèka Alerpo nèka ghi' ngodâ nèka. Apa? Syabun nasya'a fi ibadatillah. Kalau ada pemuda dia ibadah kepada Allah, nèka termasuk salah sèttong kelompok sè budiyân è mahsyar. Laènna panas, nèka ta' panas kadhibi'. Apa napa? Karna mon ghi' ngodâ nèka napsona ghi' santa', pangaterrona ghi' bânnya', ghudhâ'ânna rajâ. Mon bisa ibadah nèka lakar ongghuwân. Mon la omor 90 ma' ta' ibadah jhâ' nolè èsendhimè malaèkat maot. Apa kan èngghi? Mon la omor, bânnè kan ghi' nèka ghi' adâ' sè omor 90. Mon 90 nèka towa, Bu', towa. Kèng èdu'aaghi sampèyan mandhâr dâpa'a 90 kabbhi. Mala èdu'aaghina mandhâr lebbi dâri 90. Oh, cokop 90. Pan 90 sèdhâ'â. Bâ, manten kabbhi. Oh, 17. Pètto' ètong. Mandhâr parèng nasèhat. Mandhâr parèng nasèhat. Oke, nèka sè palèng, orèng palèng soghi nèka palèng sè sèhat nèka sè soghi. Oke, mandhâr parèng nasèhat. Tèngghâl makè ghulâ bân ajunan nèka, ya. Dhunnya ta' patè bânnya' kèng mon sèhat sampor. Makè bânnya' pèssèna kèng mon kè'-sakè'an, jhâ' dhâ'ârân adâ' maso'. Bâtanggi. Ghulâ bân ajunan enten ta' patè bânnya' dhunnyana, kèng sèhat. Allah, makè ngan moronggi bân jhâ' taras apellowan sè èkakan. Soghi ghulâ bân ajunan, kèng komplikasi. Jhâ' kakanan tadâ' maso', ko' ajâm, bi' tel-ghâtel. Ko' sapè, darah tinggi. Teh pucuk, kencing paka'. Kacang, asam urat. Sè ma'-lemma', kolesterol. Pèssèna bânnya', kèng sè èkakan sè jhâghung bân aèng potè. Ghulâ bân sampèyan, ta' soghi, kèng alhamdulillah, adâ' karèna pa-apa. Arapa? Sèhat. Jhâ' mon bâdâ pangajiân, pas èberri' berkat, jhâ' ngala' ghân tello' biyasana. Bâdâ sè ngala' ghân tello'? Adâ' sè ngakowa sakalè. Dhâddhi, sèhat. Dhâddhi, sè pentèng sèhat. Èdu'aaghina dhâr sèhaddhâ sampèyan. Dhâr lajhâng omor sè barokah. Bân mandhâr ta' karowa apolong jembhâr aghellâ'ân è Kalianget Tèmor, mandhâr apolong aghellâ'ân jembhâr è akhèrat budiyân. Bân ta' langkong, ta' langkong, mon sampèyan salamet, Kholil Yasin tadâ', sarèyaghi kalowar. Mon Kholil Yasin sè salamet, sampèyan tadâ', sampèyan èsarèya bi' ghulâ. Mon padâ ta' salamet, padâ jhâ' jhung rè-sarèyan. Mon padâ potton, dhâmma, ayu. Kèng insyaallah, insyaallah salamet kabbhi nèka. Coman ghulâ matoro'a, karna makè Kholil Yasin sè acarama belum tentu pan acarama pas salamet, padâ ta' ètemmo. Sè kobâtèr tako' pas tabâlik, tako' Kholil Yasin sè maso' naraka, sampèyan sadhâjâ sè hadir maso' sowarghâ. Sapa amin, yâ? Bisa saja Kholil Yasin ka naraka, sampèyan sadhâjâ ka sowarghâ, amin, èko. Rèken ko' èpapottona bi'-dhibi'ân, dâ' iyâ. La haula wala quwata illa billah. Arami ta' èobbhâr tempo toron di mobil ghellâ' ko'. Bisa saja Kholil ka naraka, sampèyan sadhâjâ ka sowarghâ, amin, èko. Iyâ arep angos sangko' dâ' iyâ bi' rèng Kalianget Tèmor. Ca' ghellâ'. Iyâ, kakè du'aaghi sowarghâ, engko' potton bi'-dhibi'ân, dâ, Bang. Daripada salamet, dâ' iyâ. Daripada bhâjjhrâ kabbhi. Insyaallah, kalabân molodhân mangkèn sè èbâdâ'aghi bi' Alerpo, ajunan hadir pas ghi' nyombhâng kabbhi. Ka'dinto bhâkal ngèbâ lan-jhâlân kasalameddhân. Amin. Semoga sareng Allah, Alerpo tetap istiqomah. Amin. Tetap menjaga persatuan dan kesatuan. Dan mudah-mudahan bermanfaat bimanzilati Sayyidina Ali sebagaimana dia menjadi Sayyidina Ali di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga mon pagghun istiqomah, mon pagghun kompak, insyaallah pagghun kowat. Mon kowat, insyaallah ponapa saos sè èkaterro bhâkal ètekkanè bi' Allah kalabân ghâmpang. Moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mangkana jâgâ, atarètan jâgâ, Bu, ghi. Atatangghâ jâgâ, èngghi. Masalah kèng bâdâ kata'cocokan, masalah kèng bâdâ kata'sama'an, biyasa nèka. Sè pentèng marè atokar torè pabeccè' polè, marè ta' bhâghus torè nyapa polè, sanèka. Masalah kèng bân tatangghâ nèka ta' padâ nèka kabbhi, tapè sè pentèng torè jâgâ ma'lè pagghun bersatu, sehingga mon la bersatu kita akan kuat. Mudah-mudahan kalau sudah di dunia bersatu, kita disatukan kembali di akhirat dalam keadaan dapat ridho Allah, maso' dâ' ka sowarghâ sadhâjâ kalabân syafaat Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Allahumma. Demikian yang bisa kami sampaikan, korang bân lebbina nyo'on sapora. Korang. Oh, iyâ mon korang torè tambâna du'a. Iyâ mon korang.